ces txawm siv peb tej tub rog tuaj tag paj pawg lug tej no ne, tsis tau tom Vaj Pov cov tub rog los, ces Vaj Pov cov tub rog yuav heev luaj luaj, yuav tuaj peb tej Hmoob tuaj ua lwj ua liam li ne. Txhoj heev os, ib ntsis kuv mus txog ces kuv xuas kuv rab phom Hmoob no ib phom Vaj Pov taub hau ces yuav tawg lwj mos nyoos ib yam kuv cov tub rog no xwb tiag. Ua cas cov Suav liab na yuav phim ua luaj li. Peb Hmoob nyob lub teb chaws twg mas yuav tuaj peb Hmoob caum tua ciaj tua nqi tsis tau nqi hav, peb Hmoob khiav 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 tuag tag yog kev yaj ncua li, ua cuag ua ntsuag niam ntsuag txiv ua ntsuag kwv ntsuag tij li. Nej cov Suav liab ko yog nej tsis ncaj ncees na. Yog tias kuv cia lam muaj phom muaj txuj ci li nej ces kuv mej tuaj tuag lawm ntxuv lawm os. Ob me kwv, txhob hais lus li ko mas, txhob khav theeb mas, tsam ces khav theeb ntau ces tau kua haus. Ob txiv hlob, koj hais dab tsi li ko? Kuv hais tiag tiag na, yog tias cov rog tau tub rog no na, yuav phem npaum no na, yog tias kuv txawj tua phom, muaj phom zoo, muaj phom npe zoo, muaj hoob pob zoo, yog muaj fij fuaj zoo, ces lawv ces kuv muab lawv tua tuag phom thaum ntxov lawm os, tsis tso txog hnub no. Ob tsoom me kwv, txhob hais lus ntau ntau tiag hos. Koj paub na, ib thaj tsam ntawm lub tiaj no na, cov neeg no na, tus ua pawm ua lus tej no na, ces Nyab Laj kuj nyob ze ze tom tej ko lawm xwb. Txhob khav theeb mas, ua cas koj yuav mus khav theeb ua luaj li? Yog tias mus ua teb xwb ces mus ncaj los mas, ua cas es yuav mus hais ua do ua dig, tsam ces lawv ho hnov ces lawv ho tsis txaus siab thiab ces lawv hu ua teeb meem rau peb lub zej lub zog thiab. Coj zoo me ntsis mas, ua cas coj phem tag npaum ko li, hais lus kom zoo me ntsis lawv thiaj li saib taug pob. Koj puas paub hais tias lawv yog ib co tub rog muaj phom zoo na? Koj hais tsis yog ces ib pliag ces lawv tus thawj coj ces kom lawv tuaj muab koj tua kiag ces thaum ntawd seb koj yuav hais li cas. Thaum ntawd ces koj txiv hlob yeej pab tsis tau koj kiag li na. Tsum na, txhob hais na. Ua li txiv hlob, kuv mam li tsis hais lawm os. Ces peb kav tsij mus tsuag tsuag, tsam ces peb mus txog teb ces ho tav su lawm thiab ces ho ua tsis tau teb tag yog txiv hlob. Mus tsuag txiv hlob, tsuag tsuag tsam ces Nyab Laj pom ces Nyab Laj ho xav tias ntshe peb yuav tsiv teb chaws tsaws chaw no ces Nyab Laj ho ua phem tua peb thiab.